Kızsan abi. Giriyorum ben. Yola koyuldum vaktin seherinde, elimde dünlerden kalan hüzünlerim. Yolculuk nereye bilinmez, söz çıktı ağızdan geri dönülmez. Kanadı kırılmış kuş gibiyim, vakitsiz görülmüş düş gibiyim. Kuru ağaçta sarmaşık gibiyim, kim can verir dalıma bilinmez. Küstüm yağmurlara, yağdı sel oldu. Uğruna öldüğüm yar bir gecede el oldu. Ne tutar bu saatten sonra buralarda beni? Sana vedalarım, sana özlemim şimdi. Dönüşü yok yola koyulmaların. Kandırma kendini, boşuna avunmaların. 3 günlük dünya değer miydi kalp kırmaya? Oysa beraber niyetlenmiştik yuva kurmaya. Düğüm boğazıma dizildi sözlerim. Ben seni her nefeste senden çok çok özlerim. Boğazımda düğümlene hıçkırık olayım. Unutma beni. Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Kültü ve Turizm Müdürüm, Sayın AK Parti İl Başkanım, değerli şiir dostlarım. Düşünüyorum öyleyse varım sözünden yola çıkarak, üretiyorum öyleyse paylaşmalıyım dedim. Şiirlerimle şarkılarımızı kol kola alarak bu akşam gönüllerinize yolcu olmaya geldik. Efendim, ne iyi ettiniz de geldiniz. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Bu akşam şiirlerle yolculuğa çıkıyoruz ya. Hadi bakalım, kimlerle gönüllerinize yolcu olacağız? Kimlerle bu yolculuğumuzu gecenin sonuna kadar devam ettireceğiz? Hemen her zaman yaptığım gibi tanışalım, selamlaşalım da programımız devam etsin. Efendim, kemanda sevgili Orhan Arık. Piyanoda sevgili Ufuk Ulus. Gitarda sevgili Cem Mert. Efendim, sevgili İhsan Kartal. Bu akşamın masal perisine sevgili Nesil Kartal için kocaman alkışlar rica ediyorum. Kaldığımız yerden şiirlerimizle devam ediyoruz sevgili dostlarım. Hadi bakalım.
Asma beni yüreğindeki daracına. Anlatmama izin ver önce. Bir dur hele. Hiç haklı tarafım da mı yok? Asıl olsun. En iyi sen biliyorsun neler yaşadığımı. Diri diri bir bataklığa gömüldüğümü. Kalp atışlarımın sesini hiç duyamadan soldu yaşam. Ölmek belki en kolayıydı tercihler arasında. Evet, suçumun günahında kesiliyor nefesim. Benim değil yalnızca, senin de seçimin. Elimi tutmasaydın eğer, bakmasaydın gözlerime, peşine düşmezdi gönlüm sersemce. Bir bulutun içinde sakladım seni. Karardı hava, yağmur gelecek gibi. Çırpınmak boşu boşuna kandırarak kendini. İşte en büyük gerçek, yağıyor yağmur şimdi. Sevgili dostlarımız, yağmur tabii ki dağa, taşa, denize, dereye yağmıyor. Gönüllere de yağıyor, ihanete de yağıyor. Yine ikinci şiirin devamı niteliğinde olan bir başka şiirle devam ediyoruz. Şiir dinletimize. Elimde valizimle iniyorum o ıslak merdivenlerden. Gözyaşlarım neden bu kadar vefalı dünlerden? Soğudu ateşin dokunurken alevlenen bedenimden. Elimde valizimle gidiyorum o ıslak sevişmelerden. Benim değilmiş nefesim doyumsuz öpüyorken. Üstü kalsın ben hesabını ödüyorken. Uçamaz derlerdi hiçbir kuş yaralıyken. Zor elbet ihanetinle yola koyuluyorken. Titriyor bacaklarım korkularımla yüzleşiyorken. Kulağımda giderken söylediğin o yersiz övgüler. Kandırma kendini paklamaz suyun altındaki nöbetler. Kanıyor yaralarım, iyileşmez oh oldu diyenler. Elimde valizimle gidiyorum, duysun değer biçenler. Şaire sormuşlar sevgili dostlarım, giden midir terk eden, kalan mıdır diye. Kalan demiş şair, kalan gidenin gitmesine ses çıkarmıyorsa çoktan terk etmiştir. İşte sıradaki şiirimiz de buna cevap veriyor. Bu saatlerde, işte tam da bu saatlerde pişmanlıklarıyla uğraşıyorum dünüm. Görmezden geliyordum oysa. Şimdi koca bir dağ gibi soyundu bütün çıplaklığında. Ve ben eziliyor ve ben boğuluyorum. En çok da yüzüne bakarken, gözlerinin içine bakarken yanıyor canım. Senden gittiğim anlarda geri dönüşlerimin mecburiyetine yenildim. Gidişlerimin sebepsizliği mi şimdilerde içimi acıtan, kızaran yüzüm mü beni utandıran? Bir zamanların en sevgilisi, sana itirafıdır bu hoyrat gönlümün içine sığdıramadığı, delinen yasaklarında yaşadığı. Ben senden gideli sürükleniyorum bilinmeyen bir arayışta, ne aradığını bilmeden konaklıyorum yalancı mutluluğun salaş barınaklarında. Belki de rahat battı sırça köşkündeki saltanatıma. Yazık şu geçen zamana yazık. Yalan mıydı, biz mi aldandık? Yazık gençliğimize yazık. Nasıl böyle erken yıprandı? Öyle mi sona erecekti? Böyle parça parça olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana öyle mi sona erecektin?
parçamız olacaktı. Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Bu kadar yalan mı yaşandı her şey, söyle böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Öyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana günlerdir yalpalayarak dolanıyorum sana varan yollarda. Geceyi onarıyorum yeni güne sabırla. Sen gideli kendimi kapattım çelikli kafese. Nefesime haddini bildiriyorum. Olmuyor. Boğuluyorum. Her ne yaparsam eksik, yarım. Haykırmak, bağırmak geliyor içimden avaz avaz, özgürce küfretmek bir de. Sana kalbimin cümlelerini anlatmak istiyorum kelimeleri örgütlemeden. Ne çare? Konuşursam kazara eşek arısına gün doğacak. Of be, of, başımın belası. Daha ne istiyorsun benden? Yalnızlığım vefalı çıktı senden. Bu saatten sonra ne yapsan boş. Geri dönüşlerine kilitli bütün barınaklarım. Bundan böyle merdiven altı saraylarda rezervasyonum. Ya saki ol doldur beni ya da çek gölgeni üstümden. Ben yalnızlığın meyhanesinde kurdum düşlerimi. Senin kapısını bile bilmediğin. Gecelerim her zamanki gibi benim. Gündüzleri sana bıraktım, anlamını hiç bilmediğim. Efendim, şiirlerimde genellikle başlık yok ama bitimlerinde aforizmalarım var küçük. Bu şiirinde altına böyle bir aforizm eklemişim. Eksik yanlarım dediklerimi sen de biriktirmeyi öğrendiğimden beri sana çoğaltmışım beni. Sıfırın altında bitişimdir şimdi gördüğüm. Devam ediyoruz yolculuklara, tensel yolculuklar ve biraz da içinde mizah var tabii ki. Ansızın düştün yoluma. Öyle değil, değil aslında. İş başındaydı gizliden gizliye Tanrı, oturdu kalktı, seni bana, beni de sana yazdı. İşte o karşılaştığımız gün, onun da haberi vardı. Aptal saptal baka kalmıştık birbirimizin yüzüne. Günaha girdiğimizi düşünüp utanmıştık ikimiz de. Sen biraz daha yüzsüzdün sanki bana göre. Ben gözümü çevirmek istesem de hiç oralı olmamıştı gözlerim nedense. Dudaklarımıza kadar inen sinsi bir gülümseme. Gül kokusuna rakip nefesler birbirinde. Hatırlarsan eğer az sonra da elin elimde. Çekiyordu bizi, bize gizlice güçler. İtirazım da yoktu ki, niye ertelensinler? Isındıkça ısındı bedenler ve yapıştı birbirine ıslak tenler. İkiden bir çıkmıştı sanki, eksilmemiş, artmıştı sanki. Doyumsuz geliyordu yaşanan her an. Aşk mıydı bunun adı? O zaman
sen de yar. Günler geldi geçti mevsimlerle, bir de yıl ve son ay. Üşüyor muyum nedensiz? Yok, yok ondan değil, tenim sensiz. Hani bazı şehirler vardır diyor şair Can Yücel. Ondan sonra kimsecikler olmaz sokaklarında. İşte senden sonrası, ondan sonrası. Yine tensel yolculuklarla devam ediyoruz şiir dinletimize. Tenim de sana yangın, canım da. Hoşça kal deyip çıkayım hayatından diyorum. Yapamıyorum. Tenim de seni özlüyor, canım da. Seni çok, çok seviyorum. Biliyorum neler olduğunu, daha neler olabileceğini de ve hatta neler olamayacağını da. Ama aşığım sana. Kimseler incinmesin, kimseler üzülmesin istiyorum. Sen üzülme, ben üzülmeyeyim. Üzülmesinler işte. Akmayın diyorum gözyaşlarına, giderim ben, gideceğim. Akmayın boşu boşuna. Olmuyor, yok, yok beceremiyorum. Tenim de ağlıyor yokluğunda, canım da. Tenim de ağlıyor yokluğunda, canım da. Yaralı kırgın ümitleri, can özüm söyle adaletin ne, veremem seni kimselere. Of, ben kime ne derim şimdi sene. Gülüşünü görmeden son dileğim koynunda öleyim. Ben kime ne derim şimdi sen ellerin göz bebeğim olmuyor. Yalnızlığın arasında dolaşmak, sıradaki şiirimiz de bunu anlatıyor. Şu an gecenin bir yarısı zifiri karanlık. El ayak çekilmiş devir teslime yolculuk. Dayadım sırtımı taş duvara, maskelerimden arınıyorum. Radyoda özlemlerini kamçılayan o şarkı. İnadına itiyor, ona gitmelisin diyor. Küçüldükçe küçülüyor mekanlar. Ey aşk, ey aşk, sokulma yürek altı sığınaklarıma benim. Misafirim olma, hazır değilim. İçimde söndürmeye korktuğum mum dibi bir aydınlık. Kimin umurundayım? Son sevişme öncesinde kaldı masumiyetim. Bir çıkar yol arıyor korkumdan küçülen yüreğim. Yalan yanlış sevişmelerden yoruldum. Elde var varsayımlarından soyundum. İhanetim damlıyor gözyaşlarımdan. Akıl yol alıyor sokak lambalarının ışığından. Gidiyor hem gündüz hem gece. Bekleyenim var biliyorum. Bedenim esir olsa da ruhumla geliyorum. Bu defa aslım da yanımda, suretimde.
aslım da yanımda, suretim de. Kötü alışkanlıklarıma ekleme kendini. Kurtulmaya çalıştıkça bağlandığım aşikar diyor efendim bu şiirimdeki aforizmada. Devam ediyoruz sevgili konuklarım. Yine bir başka şiirle. Gecenin zindan karanlığında ay ışığındım senin. Hilaldim sana doğduğunda, seninle dolunay oldum. Sokuldum nefesine, susturdum sözlerimi, susturduğun sözlerinle. Cesaretimin cahilliğinde yaşadım lezzetini. Gözümü kör eden senden aldığım cesaretti. Hiç sayabildiysen var olan gerçekleri, bu benim yüreğimin korkusuzluğu değil, senin yüreğinden yansıyan asilliğin zaferidir. Bana güvenmeyi öğrettiğin zamanların darlığında, dar geliyorken yüreğimin üzerine örtülü basmalar, soyunabildiysem hiç korkmadan çıplaklığımdan, seninle bütünleşmeye adanmış özgürlüğümdendir. Kimse göstermedi bana uçurumun ardındaki düzlüğü. Yolların bir gün bir yerde biteceğini bilerek, dökülmedim umutlarımın hamlığında ayak uçlarıma. Sağlam basabilmek içindi yılları takvimlerde büyütmem. Umudum hep saklı duruyordu zafer çığlıkları atmak için. Sen neredeydin ben kırmızı çizgiye gelmeden önce? Neden saklandığın yerden çıkmadın, beklettin beni? Artık gecenin bir yanı zifiri karanlık, bir yanı sensin. Geceler, katran karası geceler. Ellerim tütün kokar gecelerde. Geceler, olmaz olası geceler. Açılır yelkenleri yalnızlığı, vurur dalga sesleri yüreğime. Geceler yar yar, dört duvar efkar. Geceler yar yar, başım kullarımın arasında saklı tuttuğum yine sen. Koynunda uyuduğum, hayallerle buluştuğum sen. Haberi olmayan bir aşksın sen varlığından. Şimdi dallarımda biraz çiçek, belki de biraz hüzün. Kopartma sakın küçük, günahsız bir fidan. Günaha girmeye değer olan bir aşk var. Bir kuştan gönderiyorum sana çift kanatla sözlerimi. Oku okuyabildiğin kadar, oku sabrında yokluğumun. Pişmanlık şimdi örtülerin altında kalsın yaşanamayanlar için. Sen pişman etme sakın sana gözü kapalı geleni. Geceyi aydınlatmaya değerse sen de yak ışıklarını. Ya da gecenin zifiri karanlığında bırak korkularını. Ay ışığı her daim yansıyacak varlığının üstüne. Cesaretin hak ediyorsa benim cesaretimi, yola koyulmaya hazır bir sevgi var demektir. Yürümeye başlamak için yürümeyi bilmek gerekir. Ben atıyorum adımlarımı, üstelik senden öğrendiğimde. Yani sana geliyorum pusulamın rehberliğinde. Sözlerimi yeniden susturmaya ne dersin? Geceler yar yar,
Yine bir sitem şiiriyle devam ediyoruz. Şöyle diyor efendim şiirimiz. Özlenmeye değer misin ki sen, özlemlerimin katili olan? Bardağımın dibindeki son damlaydı az önce içtiğin. Neden kanamadın ki susuzluğuna? Sen boşalttın içimin okyanuslarını, sen açtın barajlarımın kapaklarını. Şimdi kurak bir çöl ovalarım, kaynağını sen kuruttun pınarlarımın. Susuzluğunda çatladı dudaklarım öpülmeye hasret. Kanatların hiç inmedi yere, yukarıdan seyrettin gözlerinin doyumsuzluğunda benim namehrem çağıltılarımı. Biraz zor soluk aldım, mahrumdum yeşermekten, yağmur duasına bağladım göz kapaklarımı. Hüzünle tanışınca hiç istemeden ağırlığından kapandı gözlerim. İçine bakacak olanı uğurlarken elim kolum bağlı, bir avuç kan yetti canıma emaneti. Sabahları kararttın, dilinin ucuna kadar gelmiş sözlerini kime emanet ettin? Sen konuşabilirdin oysa, senin mürekkebin kurumazdı hani? Benim pınarlarımda olmasın marifet? Sen sözlerini benim kaynaklarımda yıkıyormuşsun meğer. Ve benim ağzıma yapışan buharda yazıyormuşsun satırlarını. Kerameti benim yüreğimin, söyleyenden çok söyletenden dökülmüş kelimeler. Benim kulağıma gelenin bana aşinalığı bağlamış beni artık özlenmeye değer olmayana. Şimdi bir fırtına çıksa da yerle bir etse beni, bölünmüş parçalarımdan tekrar doğabilsem, geçmişte kalabilse unutmak istediğim her şey. Bir küçük kuyu yeter bana çoğalabilmek için. Bir sabırlı olmayı öğrenemedim, bir de sabra değer olanı aramadım. Bulduklarım canıma candı sandım, bulduklarım bana yardı sandım. Kaybedilmişleri ben kazandım sandım, kaybedilmeliymiş meğer. Artıklardan, artanlardan artmıyor yarınlara sevgi. Bugüne de yetmiyor. Şimdi sevgili konuklarım, bir gün bir şair işte bizim gibi bir şehire şiir dinletisine gitmiş. Dinleti bittikten sonra kulise çekilmiş. Kuliste dinlenecek tabii ki, rahatsız edilmek istemiyor. Kapıda da görevliler şairin rahatsız edilmemesi için bekliyorlar. Az sonra kapıya kol kola bir çift geliyor. Kadın bağırıyor tabii ki kulisin kafasında avazının çıktığı kadar. Hey şair diyor, çık dışarı çık. Sana o şiirleri ben yazdırdım. Ben olmasaydım sen ne şiir yazabilirdin, ne de bu kadar güzel okuyabilirdin. Şair kapıyı açıyor, bir kadına bakıyor, bir de yanındaki adama. Keramet diyor, sen de olsaydı şimdi o kolundaki de şair olurdu. Şiirimizin göndermesine uydu diye düşünüyorum, ne dersiniz? Hadi bakalım yine aşka dokunalım bu defa. Bu gecenin ilk şiiri sevgili Özdemir Asaf'a ait bir şiirle devam edelim. Eskisi kadar özlemiyorum diyor şair. Eskisi kadar özlemiyorum seni. Ve ağlamıyorum olduk olmadık zamanlarda. Adının geçtiği cümlelerde gözlerim dolmuyor artık. Yokluğun takvimini tutmuyorum. Biraz yorgunum, biraz kırgın. Biraz da kirletti sensizlik beni. Nasıl iyi olduğun konusunda da ufacık bir merak yok içimde. Ara sıra geliyorsun aklıma. Bana ne diyorum? Benim derdim yeter bana. Bana ne? Tedirginim aslında.
Alıştın mı yokluğuna? Vaz mı geçiyorum varlığından? Ya başkasını seversen ben? Ya ben başkasını seversem? İnan o zaman seni hayatım boyunca affetmem. Yine Selma Aydın'ın şiirlerde, kendi şiirlerimizde devam ediyoruz. En çok uzun yolculuklarımızda alıştım sana ve iki kişilik koltuklarda. Bitmesini istemediğim yollarda ördüm sevgimi ilmek ilmek. Başımı göğsüne koyduğumda kalbinin içinden duyuyordum adımı. Bütün yasakları delmiştik seninle ya da öyle olduğunu inandırmıştık kendimizi. Sırtımızda taşıdığımız ne varsa işte o yolculuklarda indirmiştik yere. Bizimdi gün, bizimdi gece. Konuşmuyorduk hiç. Bakışan gözlerimiz kuruyordu aşkın cümlelerini. Sen her sevişmemizde şımarık çocuk oluyordun. Ben kaybeden kumarbaz. Bir ömür yetmez diyordun, doyulmaz sana. Kokunu çekiyordum içime. Sen gülüyordun muzipçi. Şimdilerde ne oldu bize? Yollara mı küstük, yollar mı bize? Kaybetmeye hazırdım, hazırdık oysa. Şu içime çektiğim koku da boğmasaydı beni gerçekler. Cesaretimi dağıtmasaydı senden, benden esen rüzgar. Ne yolculuklardan korkardım, ne de İki kişilik koltuklardan. Ne yolculuklardan korkardım, ne de iki kişilik koltuklardan. Ne yükseklerde gözüm var, ne para pulda. Bir tek sen önümsün aşk, sen hayatımda. İtirazım bak ateş bu, değmesin sana kıyamam. Ne hasret biter bu yolda, ne sevdam sana. Bir tek sen emirsin aşk, emir hayatımda. Tahammülüm yok gözlerinde, bir damla yaşa kıyamam. Sen başıma gelen en az en çok hatalarım. Ah sen her şeye rağmen bana günah sevaplarım. Sen geceler boyu kokuna hasret uykularla dalaştım. Sen başıma gelen en az en çok hatalarım. Ah sen kokuna hasret uykularla dalaştım. Sen geceler boyu kokuna hasret uykularla dalaştım. Sen. Şimdi araya hani fazla laf kalabalığı yapmayayım diyorum ama Zonguldak'ın en iyi solisti ben de diyorum da inanmıyorlar. Ne dersiniz? Tabii ki alanında. İlk ezberlediğim şiirle devam etmek istiyorum. Yaklaşık 7-8 yıldır sunum yapıyorum. Bu şiir sevgili Sezai Karakoç'un şiiri. İlk ezberlediğim şiirdir benim. Hadi şimdi onunla devam edelim.
Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim. Aşkın bu en onulmazından koparıp bir toz bulutu gibi savuran yüreğime. Ah, uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden insanlığa anıt gibi yükselttiği sevgili. En sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için faydalandım görüntülerinden, Salome'nin Belkıs'ın. Boşunaydı saklamaya çalışmam, öylesine aşikarsın, bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini, sevgili. Ey sevgili, en sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, saban ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında. Çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep kanlıca da emirganda. Kandilinin kurşuni şafaklarında. Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında ve yazında. Şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında. Sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim affa layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs, Meryem, ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır, Züleyha. Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, sevgili. Ey sevgili, en sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgendi yansıyıp duran Bengüsü pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim affa layık olmasam da. Sevgili, ey sevgili, en sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır? Yoktan da, vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söyleyecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin de üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, ey sevgili, en sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Teşekkür ediyorum efendim. Devam ediyoruz. Biraz sosyal içerikli birkaç şiirle. Her yolun sonunda bir boşluktan bahsediyor insanoğlu diyor şair. Ölmek için,
yaşadığını unutarak. Biraz kendimce insanlığımıza değdirdim kalemimi. Bakalım nasıl olmuş, beğenecek misiniz? Yalan dünya olursa içinde yaşanan, diyor şiir. İnsanları da onun gibi yalan. İkiyüzlülük de ondan. Bir gece bir gündüz var var olan. Her canlı birbirinden farklı. İçindekiler de yandan çarklı. Kemiksiz dil var bedende. Ağızdan çıkıyor istemesen de. Söylediğine pişman da olsan o an,